l'histoire nous unit, parce que la culture doit vivre, parce que le Tchad existe et qu'il doit continuer à exister. Voilà la raison pour laquelle nous sommes ici au Festival d'Ari. Bienvenue à tous dans le Wadi Fira. Bienvenue à toi aussi Jabir dans le Wadi Fira. Merci beaucoup Maji. السادة المشاهدين الكرام، نحن معكم متجولين كل يوم ولاية لولاية. اليوم نحن في ولاية حنا وادي فيرا عشان نعرفوا شنو الملبب داخل. يلا. On y va. السلام عليكم. Bonjour. Oui, bonjour. Vous allez bien? Oui, ça va. On est chez vous? Oui. Soyez le bienvenu. Merci. Nous sommes dans le Wadi Fira. Oui. Et vous êtes le délégué provincial. Oui. Comment se porte le Wadi Fira? Oui, la facture se porte bien. Oui. Qu'est-ce qu'on peut trouver de beau dans votre province? Bon, beaucoup de choses. Wadi Fira, c'est une zone sahélo-saharienne, Oui. À l'est du Tchad. Oui. Et compte 6 départements, plus de vingtaine de sous-préfectures. Quand même. On a beaucoup, il y a les éleveurs agriculteurs, Oui. il y a les zones touristiques. Oui. Donc beaucoup de richesses naturelles dans les Wadi Fira. Vous, en tant que délégué provincial, pour quelqu'un qui ne connaît pas cette province, quelle localité vous allez conseiller à cette personne de visiter? Beaucoup de... Presque Wadi Fira, presque toutes les régions de Wadi Fira, c'est une zone touristique. Vous ne voulez pas choisir, choisir Oui, quand même. on va choisir parce que grâce aux politiques du gouvernement du Tchad, Oui. avant 3 ou 4 ans, donc, le gouvernement nous a vraiment fait un parc de Wadi Rim et Wadi Hachim. Oui. On a des oryx, on a des animaux. Oui. Les gens de l'environnement, ils sont en train d'occuper de ce parc. Oui. C'est une zone touristique, vraiment, on appelle les gens pour qu'ils visitent cette patrimoine, richesse touristique là. C'est une zone environnementale, plein de choses quoi. Ok. Voilà, ça c'est en particulier. Et quelles sont les communautés qu'on peut rencontrer dans le Wadi Fira? Bon, il y a ce département qui compte beaucoup de communautés. Oui. Par exemple, à Biltine, le département de Biltine, il y a les Maba, il y a les Mini, Oui. et il y a Al-Fawak, il y a l'Abshari, Oui. il y a le Dartama, Oui. il y a le Tama, les Arabes, il y a le Barzakhawa, il y a le Kobe, le département de Kabga, Oui. donc il y a le département de Al-Biher, les populations nomades. Oui. Donc il y a beaucoup de communautés, y compris la ville de Biltine, comme c'est une ville cosmopolite, donc Tout à fait. voilà, c'est la ville capitale de la région. Alors, je suis avec Jabir, on va se permettre de rentrer chez vous, Ok, il n'y a pas de problème. de visiter, on ne sait Oui. pas qu'est-ce qu'on peut rencontrer là-bas, Jabir, je ne sais pas. Oui, c'est ça. Beaucoup de choses on a amené, comme vous voyez, Oui. on a amené avec nous l'objet d'art, la culture de Wadi Fira, Oui. de différentes localités, plus le groupe folklorique du département d'Al-Biher. Oui. C'est une jeunesse qui est vraiment représente tout le département d'Al-Biher. Ok. Donc cette fois-ci, on a choisi, l'année passée, on a choisi le département de Tama pour les danses. Oui. Mais cette année, on a choisi le département Al-Biher. C'est la jeunesse du département Al-Biher qui représente le Wadi Fira au folklore. À tout à l'heure. Oui, merci. Oui, rentrez. Oui. Salam alaikum. Merci le grand Nova. Merci l'éternel Sarjaz. السلام عليكم. عليكم السلام كيف حالكم؟ ورحمة الله طيبين. اليوم نحن جيناكم في ولاية وادي فيرا وندور نعرفوا شنو اللي عندكم في وادي فيرا. هذا الحاصل اللي قدامك قد تشوفه ده. أي شيء قاعد. شنو وشنو؟ والله حاليا ده عندنا الكريب. ده الكريب. ده زمان وقت أبابنا وجدودنا حاجاتنا ريس وشنو ده ما في البلد. ده بس يقدروا يمشوا يضربوا وقت الدرب ويجوا فوق البيت يدقوا الأبين ويمرقوا أبيض زي ده. بعد ده عندهم بيسووا فوقها بسيسة. هسه حاليا ده بيقولوا بسيسة، لكن زمان علينا شغلنا أم حلابي. أم حلابي.
المعلبية دي بصوا بلبن البقر وإنها دين بقر ده بس يا هو بصوا وطول باكل في الفطور ياكل أبين بنتو رجاله. وفي دار يدي ده عندنا ويك التقلية. ويك التقلية ده الشرموط ومع الدراب اللي بتشوفوه دي ده أبين أنا دار يدي ده بقدروا هم بيشيلوا فوق الراس ومعروفين فوق. ده الحاصل اللي عندنا. وده كل الشواهد ده مثلا الجمال جبنا كله بيبقى لهم خريب الشيء ده هم ما بعرفوه. ده ذات وقت الزمان على الجدود ده بينادوه أبسابي. أبسابي ده ذاته بيمشوا ببشوه وبدقوه وبيجيبوه بقدلوه بقد براكو وكده المعيشة صعبة. يصوفوا شنو ده؟ ده بيصوفوا ايش؟ باكلوا بيه لبن. بينادوه أبسابي. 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 آخر شنو؟ آخر ده عندنا أبرة. أبرة. أيه. ده وينو؟ اللي عنده شغل دردبني كيف هو. أيه. ده بسو كيف؟ أبرة دي وده هندل. الهندل ده في ترابنا أنا أرادة ده وكتير الجمل يا باكله. وتونسنا الزمان عندهم خبرة ما يمشي لهسه بمشوا بلايموه وبدقوه وبصبوه وبولكوه الميت بيصفوه بدفقوه ويمرسوه يمرسوه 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 مرارة ده كله يطلع بعد ده يعدله يبقى ماسخ. الرجال ده إيالة. ده إيالة للهندل ده. الرجال كان مشي المسافرين ده يقدروا هدا يدقوه مع الفول ومع التمر ينتم للزات يمشوا يسافروا فوقه. كان يمشوا فيها كان يمشوا في تراب الجدع ده بس ذات الرجال. يا سلام. ما شاء الله. طيب أنا ندور نعرفوا أنتم في وادي فيرة يعني في كثير من القبائل عايشين في وادي فيرة قاعدين. فكيف أنتم تعاملكم معهم وأنتم من ياتوا قبيلة وكيف تسووا الإرث البنات تزرحوا لهم كيف؟ نعم نعم علينا جيزينا دي في وادي فيرة ده الراجل بيجي بسأل ما عندنا صعوبات. المرة دي يمشي يسأل فوق ده السلام ده شغلنا زمان ده 2000 ريال بس وعندنا سكر راسين ده بودوا السلام. كم أنتوك الإذن قال أوكي خلاص يمشوا الأبهات يجوا ومع أهل الأمر يلوموا يقروا الفاتحة الإدارية شغلنا 20,000 ريال. ده وقت الزمان ده الوطاسية خيرت بعد 20,000 ده المرة يمشي يشوروا لها سريلة الهرق قلبي ويشوروا لها مطليتها ولا دريتها ودريجنا على الذهب ده. انت معك الجابر بالهنية لبيتك تشري لها الكجيل ده الذهب على الزمن تقدر لبنيك تلبسيها ليها دي الأم الجابر بالهن لبيتها رحالتها ولبستها على الكجيل وخلاص بدا بس جدودنا وأمهاتنا ده بس ولدون بال20,000 ريال ده بس ما عندهم أي صعوبة ويرتب البران حقهم وما تعساتهم. في وقت الإرث بيسووا شنو؟ وقت خلاص البناء بيضرب ودوا البيت بيسووا شنو يعني؟ أيوة نعم في تراب الجبع ده المرة انت وقت في تراب أراد البهر ده البيت وقت خلاص خطفوها بدوروها ده الفاتحة هادر ما بقروها. يوم الخلاص يجيبوا مش كم عندهم ناقة كم عندهم بقرة يجيبوه وخمام هلا الكيلة ده شنو عندنا خلة وعندنا الدهن الخمام ده كله ودقيق وعنده كل الحاجات ده الأكل ده كله يجهزوه يجيبوا له أما البناء كم يتعزم توري أخواتها ويجي يحطوا الكسار يعملوا الحاجات كلها كي ليلة العريس يندس فوق البيت حتى الفاتحة يكبوها. يا سلام. يعني كله ده كله بعدين بيجوزوهم دعوة بشوف. ايوه ده بالصوفي على العرب. وعندي فيها انا هلال علينا هلال يداي كم ما عنده مصروبة المرة دكي خلاص قروا لا الفاتحة ده تقدر في جنبك بس تبني لها بيت كويسة كده تحطيها مسك يجي يرقد ويمشي كان فقير 2 3 كل ده
وقت خلاص وقت عدل اللي كان مرتبة هقولوا لي. يا سلام. ده في العادات والتقاليد. أيه. طيب هل عندكم رقصات كيف تلعبوا وقت العروس؟ أي نعم عندنا. مش شنو؟ ليه عندنا البدرية على النجار على الوداي، وعندنا على العرب، وعندنا على درطامة، وعندنا على دار الفواكه، وعندنا على متجنا، وعندنا على بقوري. ده كل الأولاد قاعدين. طيب الليب ده هسه حاليا ده المرأة كان بودوهم عند الوزاير وبمشوا بصفوا لا وبنططوا لا. طيب انتوا هناك ده كيف يعني؟ كنتوا النجار والبلاب ولا؟ لا ده ما في. ده عند الوزيرة قاعدة، والأمهات البيت البيت كله قاعدات تتين ثلاثة. نعم أنا ذات فوقهم من بعضهم البنين يشيلون ودوها. بعد ما مشينا قعدنا ندوروا على كتم اللمبة عادتنا نكتب اللمبة تنتور. هسه الفخرة ظهروا بيقول لي لا تكتب اللمبة الجابها يعطوها تكتروها. قلنا كما الكوراء كله تكتروها بس تنتين حق اللمبة. خلاص بنتونا حق اللمبة وبعدين فوتوا طول العريس بندسة بيتها. ما شاء الله. ما شاء الله. فأكيد وادي فيرا مليانة ثقافات متنوعة، عندها حضارات كثيرة. وزي ما هسه انت وصفتي لنا يعني الرقصات دي بس توصف بيكون وادي فيرا عندها شيء كثير. فشنو الشيء المميز، الأكل المميز في وادي فيرا؟ الناس هنا وادي فيرا بيرودوا شنو؟ أكل الناس هنا وادي فيرا بيرودوا كشنو؟ والله نقول لك شنو أكلنا وادي فيرا ده. أنا اللي عندنا الويك التقلية. بايش ده؟ ده مسألين نهبوه بالزياد ومع البسيسي انت الكريب. خلاص علينا ماجي programmer. On va programmer pour faire une visite dans le Wadi Fira très bientôt. عشان نمشي ناكل معاكم البسيسي والتقلية بالعيش ان شاء الله. ان شاء الله. Merci beaucoup. Merci de nous avoir accueillis chez vous. C'était très beau d'être dans le Wadi Fira, accompagné de ces belles femmes avec de très beaux objets que j'apprécie beaucoup. Bien, c'est bien là, on voit tout le temps les colliers. Je pense que. Inch'Allah. C'est très beau. C'est très beau, oui. Puis à bientôt dans le Wadi Fira. نشكركم كثير، وزي ما وعدنا قبل الدلجي بيكونوا عندهم ليب احنا العرب جابوه. فنمشي نحاول وكان قدرنا تو نلعبوا ماما. قاعدين مجاهزين. خلاص ان شاء الله. يلا شكرا علينا، خلاص نمشي. خلاص ماشي. شكرا لكم. ميرسي. الله يبارك. بارك الله فيكم. ما شاء الله. طيبين. تمام. الحمد لله. Merci le grand Nova. Merci l'éternel Sarjal. مشاهدينا الكرام، زي ما كلنا سوا تعبانا لا احنا وادي فيرا قدرنا دخلنا عرفنا شنو العادات والتقاليد. الناس قاعدين زمان بيعيشوا كيف، والعريس ببقى كيف. وزي ما وعدنا ووعدناكم بكونوا نجوا كلنا سوا عشان نشوفوا كيف ناس وادي فيرا قاعدين يرقصوا ولا كيف ما جي. Exactement, c'est ça. Sur ce, nous mettons fin à notre visite dans le Wadi Fira. Le Tchad est si grand et si vaste. Restez toujours avec nous, ne partez pas parce qu'on va aller encore à la découverte des danses du Wadi Fira. On y va, Jabir? Oui, bien sûr. Délégué.
Après le Wadifira, nous voici ici dans le Sila où nous allons découvrir à travers des images, qu'elles soient vivantes, fortes, émouvantes, les images de la province de Sila. N'est-ce pas, Jabir? ختام أسكيت السادة المشاهدين بعد ما كملنا من وادي فيرا حاليا جينا في ولاية هنسيلا عشان نعرفوا شنو الموجود في ولاية هنسيلا، شنو الآداب والتقاليد، شنو الرقصات، شنو الشيء الجديد القايد في ولاية هنسيلا. يلا كلنا سوا. On va dans le Sila. السلام عليكم. وعليكم السلام. On est arrivé. Bonjour madame. Vous allez bien? Ça va, vous allez bien, alhamdulillah. Au plaisir d'être chez vous. Merci. On est dans le Sila. Oui, ça c'est la province de Sila. D'accord. Parlez-nous un peu de votre province. Merci. Qu'est-ce qui peut nous attirer dans cette province? Merci madame. Je voudrais, avant d'entrer dans le vif du sujet, faire un peu la présentation de ma province. Oui. Le Sila, c'est l'une des 23 provinces du Tchad, située géographiquement au sud-est du pays, qui partage ses frontières à l'est avec le Soudan, la République du Soudan, Oui. au sud avec la République centrafricaine, Oui. au nord avec la province du Wadaï et à l'ouest avec la province du Salamat. La province couvre une superficie d'environ 47 000 km² avec une population estimée à 700 000 habitants. Administrativement, le Sila est organisé en une province plus 5 départements. Oui. Il y a le département de Kimiti, qui est le chef-lieu, le département d'Abdi, le département d'Aldé, le département de Kukungarana et le département de Tissi. La province compte également 16 communes réparties entre les 5 départements. Également, il y a un sultanat historique Oui. qui a régné aussi là, ça fait plus de 4-5 siècles. D'accord. Vous allez peut-être découvrir à l'intérieur de la case, le sultan est à l'intérieur, Ah vous oui, allez le voir, on vous allez espère le le saluer, voir, vous allez discuter avec lui, selon la tradition de Sila. D'accord. Le Sila, c'est une région cosmopolite. Ouais. Vous allez trouver toutes les communautés tchadiennes. Et la majorité, on a plus de 12 cantons anciens, maintenant on a ajouté 4, ça fait 16 cantons. Vous allez trouver les Dadjo, les Arabes, les Runga, les Wakaye, les Kadjaske, les Mouro, les Signars, vous avez les Mimi, les Tama, les Masalit, les Forts, j'en passe. Ils sont vous allez trouver toutes les communautés, y compris le communauté du Sud avec leur chef d'Arras. On est d'accord pour ça, c'est pour ça qu'on est tenté avec Jabir. Je pense qu'on va se rendre dans cette province aussi après, les jours à venir. Quelle est la particularité ou plutôt l'originalité de cette province? La particularité de cette province que je vous ai citée tout à l'heure, c'est une région cosmopolite. Qu'est-ce qu'on peut avoir dans le Sila qu'on ne peut pas rencontrer dans une autre région? C'est ça, j'ai pu venir à ça. Oui. Il y avait un sultanat. Oui. Et dans le sultanat, vous allez trouver tous les cantons, l'unité de ce sultan qui est là. D'accord. Donc ça fait l'unité, c'est la particularité. Là, on va trouver dans les autres provinces quelqu'un d'une autre communauté qui va suivre le sultan de notre communauté. Mais aussi là, ça c'est une particularité de cohabitation. Et ici, il y a une région économiquement différente des autres provinces. Vous allez trouver aussi là, nous avons des produits agricoles qu'on ne trouve pas ailleurs, tels que la KPB. C'est une spécificité de Sila Mouchak. Vous avez le full masri, qu'on appelle ce fève-là. Vous n'allez pas trouver ailleurs, c'est aussi la compétitive. Vous avez le Koshobara, c'est des cultures qu'au Tchad on ne trouve pas ailleurs. Les gens ne trouvent pas, sauf aussi là. C'est de là-bas qu'on habite, même le marché ici à N'Djamena. Je crois que c'est ces derniers temps-là que les gens commençaient à essayer de vulgariser dans d'autres provinces. Sinon, c'est une particularité de Sila. Merci beaucoup. Je pense qu'on va se permettre d'entrer chez vous. Merci madame. Et de voir ce qu'on pourra trouver de beau. Donc on vous invite à maintenant visiter la case. D'emblée, je vais vous expliquer même la case, c'est pas notre case habituelle. Notre case, c'est la forme ronde
plus les chambres. Mais malheureusement, c'est Dari qui a fait ça. Oui. Mais nous, on a essayé d'aménager aussi. Nous avons ce qu'on appelle le dabi. Le dabi, c'est des repas. Souvent, on prépare ça pour les jeunes mariés. Ils sont là comme ça. Merci. Merci. Donc, vous êtes dans la case. Ok. Les madames sont là. Merci. Salam alaikum. Salam alaikum. Et voilà, nous sommes avec Monsieur Mamad Adef qui a promis de nous faire voir le sultan et le voici ici. Racontez-nous un peu cette belle histoire du sultanat de Silla. Merci à la Télé-Tchad. Oui. Nous avons devant nous ici, c'est l'arbre généalogique de Silla, du sultanat de Dar Silla. Vous allez voir, premièrement, c'est M. Ahmad Adef, c'est en 1508 qu'il a régné. C'est-à-dire vers le 16e siècle là-bas. Oui. Ça, c'est le début de l'arbre généalogique. Il a, jusqu'ici au Salé, c'est le premier sultan qui a résidé ici au Silla, Oui. au Tchad. Sinon, le sultanat était au départ un peu à l'est vers le Soudan. Donc, c'est le Salé qui est le premier sultan de Dar Silla. Oui. Vous avez ici, c'est de 1508 jusqu'à à nos jours, le sultanat s'est perpétué. Et il faut reconnaître que le sultanat de Silla a gardé toujours son autonomie vis-à-vis de tous les grands royaumes, les 3 royaumes situés au Tchad. Ce sultanat ne dépendait jamais d'un royaume quelconque. Ainsi, comment préserver son indépendance malgré la puissance du royaume du Wadaï et à l'est celui de Darfour de Ali Dina. Oui. Maintenant, les images que vous avez ici, ce sont les sultans. Ça, c'est le sultan Bahit. Il a régné de 1815 à 1916. Quand la pénétration française aussi là, c'est lui qui régnait. Mais ici, vous voyez, c'est son fils Dab. Il est en même temps le comme-chef de l'armée syrienne. Et c'est lui qui a engagé le combat contre les Français. C'est lui qui a engagé le combat contre les Français, puisque son père, au départ, n'était pas partant pour la guerre. Et les Français ont envoyé un éclaireur algérien sous forme d'imam qui a prêché. Il dit au sultan, non, il ne faut pas se battre avec ces gens-là. Mais Dab a dit, non, nous on n'accepte pas que les gens vont venir avec leurs armes chez nous. Et on va les combattre. Et quand son père a refusé, après lui, il a insisté et il a continué le combat. Et ils sont battus contre l'occupant français. Ceux qui sont morts, mais lui et son père sont arrêtés et déportés. Ils sont morts ici à Laï. Maintenant, leur tombe, c'est à Laï. On les a déportés à Laï. Bon, ça, c'est le sultan Mustapha. Il a régné de 1916 à 1946. Mustapha, il est le fils du sultan Bahit. C'est lui qui a régné quand les Français étaient là. Puisque Bahit est déjà arrêté, il est déporté son père. C'est lui qui a remplacé son papa. Ici, nous avons le sultan Abdelkerim, qu'on n'a pas sa photo pour le moment. Il a remplacé son frère de 46 à 57. Après lui, c'est Brahim Oual Mustafa qui a pris le pouvoir. Brahim est mort en 87. Et c'est le sultan Saïd qui a pris le pouvoir après Brahim, son père. Donc Saïd est décédé récemment au mois d'août 2021. Actuellement, il y a son fils qui est là. Voilà l'explication de ces différentes images. Ici, vous avez un fils de Silla, à la personne de Mohamed Abdelkerim, qui était un des gens qui ont lutté pour l'indépendance. Et il était le président de l'Assemblée nationale de 1962 à 1963. On a une autre photo de Saïd Bosch, qui est le premier noir, fils de Dar Silla, a remplacé un blanc au poste de commandement à Gouzbeida. Voilà d'une manière un peu bref l'histoire du sultanat de Silla. Ce n'est pas l'histoire karma de Silla, mais la succession du sultanat de Silla. Mais c'était au départ en arabe. C'est ça ce qui est écrit en arabe. C'est après qu'il y avait un blanc qui a écrit l'histoire de Silla et il a traduit en français. Ça c'est la version arabe, ça c'est la version française. Et j'invite tous ceux qui veulent savoir plus sur le Silla de lire le livre du commandant Beur. C'est un blanc qui a écrit sur le Silla. Et vraiment, ça va édifier beaucoup de gens par rapport à l'histoire du Tchad. Merci beaucoup, merci beaucoup. On va aller avec Jabir. ما شاء الله ما شاء الله. السادة المشاهدين يعني
تاريخ نسيلة يعني تاريخ بعيد، تاريخ طويل، عند يعني حاجات كثيرة. فزي ما وعداكم الدليجيت تقدروا تلقوا التاريخ بزيادة في كتاب اللي كان ألفوه، لكن نحن حاليا في مهرجان داري بعد ما كملنا من وصفان عن السلطنة نقدروا نحجم الأوين، نعرفوا شنو الأوين دورهم هم ذاتها في ولاية نسيلة. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله. تفضل يا جماعة. طيب السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اسمك الكريم؟ اسمي فتحية ياسين. فتحية ياسين. فتحية ياسين، انت من ولاية نسيلة. فشنو الأوين قاعدين بيسووا في ولاية نسيلة؟ لابد أوين قاعدين بيسووا ولاية نسيلة. الأوين ديلا ما قصروا بشيء. الأوين ده كان التراس اللي هنا الخدمة اللي أخدمه. التراس ده تراس هنا جدا الأساس الراكب في الجواد ده، وده البرش العمين المقود به النار، وده البرش أمينة كان شقة نفرشو الدف كان جلونا نفرشو له وبرقد فوقه، وده أنا قريب ده هنجدوتنا من جبال ببرشنا نرقد فوقه الوساسيت هنقوتهم، وده الكونتيشة ده كان ماشيين سوق نشيلوه نمشي نساوي وبقى نصب حاجاتنا فوق نشيلونا نجيبوه، وده الخدير ده يعني لبسة الأين، وده السلاطين الأباسين اللي عرفوهم، وده الكونتيشات ده كان على دخان والكهل والأرياح كان يصبوا فوقه، وده كان البسخة ديك المعلقة دي البسخة اللي بيجملوا بيها الألعاب، وده البسخة ديك بيقول لها مجربي هنا الدواء والقلم اللي بكتبوا بيها اللوهو، وذاك الكمشة اللي نشربوا بيها المجيدي، وده طبعا كباسة اللي بخروا بيها البخور الدخان، وذاك البخس الاثنين دلاك كان نكب فوق الدهن هنسمسم نصب فوق أسل النحل، وذاك الطبق ده نموج بيه الخل نموج بيه الدرابة والقرآن كله بقى اللقو فوقه، وذاك كان جرنا عن الموية، وذاك كمان وذاك كان أنينا نفشوا في الأنجريب ونرقدوا فوقه، وده الإبريق كان نود بيه، وده السخانة نخط بيه تموية هامة في النار نبردو بيانا أنينا كل نستحمى فوقه، وذاك السلاي ده الفروة ده نسلي فوقه، وذاك الشاكة ده كان الملف هنجدوتنا ده ملف هنجدوتنا ده قاعد نسوي بإيدين ما بمشين بإيدين بس قاعد نسوي ده البوتن ده نسال نهارته في بلدنا، وذاك الزقف الانقافيه التاجيه ورد ده ماشي بعد خاطر منا الهراء بخط في راسه وبيسافر بقى عشان يحمى منا الهراء. طيب انتوا في ولايه نسيلة يعني زي ما هسه وصفتي وزي ما حجيتي بالزينه، فالمراه او البنيه بضربوا رحولها تسوي لها شنو؟ تجهزوا لها شنو في ولايه نسيلة يعني عاده كيف؟ العادات القديمة في العادات كان العروس كيف تسوي شنو؟ في حس وفي أنا زمان ده البيت ده أول حاجة وقت جوزوها ودايرين يرهلوها بوصوها بأخومهم هنا جدتها الصوت جدتها الصوت كان مشيتي ده ده يعني ده يعطوا هناك هنا دقيقي ده يعطوا هناك دقيقي ده بي هناك دقيقي وده بنجيك انا خليكي وده دوانيك انا علميكي وده مراكيك الطرحه فوق وده دنجي تخطي فوق جركي وتخطي فوق القرقه وتكفليك بكاس تخطي في راسكي تمشي فوق الانمي ساخرك تقولي كان مدير برده تجيبي به هنا ترديه وتجركي في راسكي فوق كان تدير ترهاك مرهاكه اثنين تساوين تقارنين ده رهاك ودي رداده ده عندها سخير رهاك وده رداد تسيبي بقرأة وتسبه فوق دقيقي كان تدير تسوتي الإيش لدايكي في قرأة الدبان وتخطي ثلاثة لداي إيش كميس الدين ديك لكي شغلات اسمها بكلام روتانينا اسمها قفصة تعلق فوق المسواد ده قفصة هنا دقيق وده قفصة هنا كلايل واحد واثنين وثلاثة ولا بسة ولا كلب وعندنا واحد اسمه الشبكة ونبقى كلام دار نقول انجليني يحطوا فوق قرأة وحطوا فوق كان أصل كان مرسيتي شغل الراجل كلها تدخلي فوق في انجليني ده تعلقي فوق عشان الراجل كان جاء تدلي توديه تنتليه ترد لها محلب تصبوا لها في مشي ده كان فاتت ده المهلب ده كان راسها ومشيتها لازم تقدر تجدد فوقها عشان دريها انا بلتنا الاساس يعني قبال ما بيودوا البيت كي بوصوها هو ده سريرها
وبوا ساسيدها ده سر الأباسيتنا الكبير تراسنا الكبير أنا جدتنا وأنا جدتنا أنتوا اثنين ده أنا وده أنا راجلها ده وصلها أنا راجلها ده بسمتلي هدية الفرو اللي أنتوا قاعدين فوق ده وهنا هي كلها كمان بنتوها البرج ده دفانا كان جدا وايد هنا وايد دفان أنا راجلها أنتوا يفضلوا فوق مش كده. طيب شنو الرقصات اللي تلعبوا للعروس؟ يعني هل عندكم رقصة معينة للعروس ولا؟ لازم شو وقت العروس؟ لازم العروس ده وقت الرقصات دايرين نودوه للعروس ده لا هي كلنا نخلنا نجملوها لا هو كلنا نخلنا نأذوه نقول السبي أني نجيني في شانك أرفع راسك وفقد وقت ناسك سبي البنات أيوم مدك دهن الولد البنية كمان نقول لها شنو يا جماعة أو أما العروس أنينا جينا ليك ندق ديك الذهب رتينا لكن للبنية ويجينا بقى ونخلنا لها عشان لا هنا هوشوها نوصوها بقى في بيت الولد كان نهوشوا نوصفوا سبيان الوراء المرأة دورة والأبوه بهوشوه ما شاء الله. طيب يعني شنو الأكلة المفضلة عندكم في ولاية نسيلة؟ يعني في أي مكان ده ناس وادين عندهم أكل كي بيحبوا مرة أنتم بتحبوا شنو؟ أنا نحبه ده أول حاجة عندنا شنو السمسم ده نعدلوه نقوله نرهقوه بمراك ونردوه بوسخة وسخة ده نرهقوه في مراك ده كي نردوه ما أعرف 3 مرات يعني يجمدين نجيبه أسل النهل ده نخلبطوه به نصبوه دهين بقر نخلبطوه سواء ما دهين بقر دهين سمسم نصبوه في قادة نخطوه ببرتل عندنا قادة أب مخبر عندنا قرآت في المكان ده تشيل الكاس ده تخرفيه فوقه ده المخلبط ده سيمي ده خطيتي زي ده خطيتي من بكان ده الكورناكه ده الماسخ ده تصبيه في برتال تجيبه تحط في جنبه كان عندك منداوة مسمسم نقول لها المنداوة ده نخلبطه نقوله نخلبطه بأصل النهل نجيبه نحط في جنبه المسمسم ده زول الجليك ده أجيني ندقه نديف وخلاص في القرأة نديف مخلبط كان بأصل النهل كله نخده عشان يكون له طعم ندخل لي كيس سخيره وندخل نحط له في تاساي نجيبه عشان قرأة أنا ما يقع نجيبه نفضله بديفنا يأكل فوقه قام ماشي ما بقى معانا لازم كان بجداري كله نقدر مثل عباسي القديم ده نسولي نحمر مثل انا عباسي القديم ده نصب لي في قده نخط لي ببرتان عندنا همت ام دوله خاني همت ام دوله خاني كله نعدلو نديف نقول شيء بيميل اسمه فرقو خلاص نجيبه نصبه في قرأة نصبه ببرتان ده عندنا امكانيات نقال انا نبق كله نعدلو عديل كله نصبه باسمه ده كله نتقوم بأصل ده كل نجيبه نصبه في قرأة نخطه ديفك الجدة تخط ده شغل الأجبز كل بيقدر يأكل ده بس يأكل ما شاء الله ما شاء الله سيلا عندها يعني ثقافة كثيرة عادات كثيرة الجخجخ ده تاكله تسل إيالة ده تك تسل تاكله سنونك دي سيابي الكر أفنا من سنونك ما تسني ده عندك بالخم تف تبزغ ده طوال البالخم دي تشيلها تمشي ما شاء الله ما تجي إذا شغل تريته كله تري بس أفي ما تتري ده خلاص احنا ذاتها شوقتونا لولاية نسيلة خلاص فخلاص المرة الجاية كمان نشوفكم في ولاية نسيلة نفضل ده نكملوا هناك إن شاء الله المرة الجاية اللي ودوكم ما شاء الله ما جي أكيد سيلة عندها خمام كثيرة Beaucoup de choses en tout cas, plein de choses. C'est ça. فسادة المشاهدين زي ما تعبتوا معنا وزي ما سمعتوا التاريخ نسيلة والعادات والتقاليد نسيلة وإذا كان في رقصات نسيلة كمان نوعدكم بعد لحظة تشوفوا كيف ناس نسيلة قاعدين بلعبوا وبعد ذاك كمان دلوموا معكم في ولاية أخرى كنا. Exactement. bon أقعدوا عافية. إن شاء الله. مرة ثانية. إن شاء الله. الحمد لله. شكرا. إن شاء الله. Merci le grand Nova. Merci l'éternel Sarijaz.
grand Nova. Merci l'Éternel Sarjaz.